Naimbag a bigat. Agsagana kan tarugyanan tayon iti agadal ti umuna a leksyon ti MTB iti may kadwa a kwarter. Rugyanan ti leksyon, babaen ti panagbasa, ti dialogo, dagiti dua nga aggayem, ani LJ, ken ni AJ. Daytoy iti mo a balay mi. Ditoy naragsak kami ni agigyan. Tay tagayam iti pagtaingan nyo. Nalinis ken nakaiayat akitan. Da kayo ket nagasat, nga awan kurang na. Kaduak dita dagiti kamkaming iti pamilyak. Da kami ket kanayon nga agkakadwa. Sumrek ka ditoy unig, ta ipakitak ken ka, jay nanumo a kwartuk. Siya ket matmaturog nga agmay maysa. Wen man nga rod, kayat ko a makita jay kwartom. Sika iti umuna, ta surunuen ka. Itatta, sungbatan dagiti saludsod. Isurat ti sungbat kadagiti uged. Umuna, sino dagiti dua nga aggayem? Husto, dagiti dua nga aggayem ket ni LJ ken ni AJ. May kadua, anya tinagtungtungan da. Wen, panggep ti balay da LJ. May katlo, anya dagiti sarita a naugidan. Malagip mo pa'y kadi? Okay, dagiti sarita a naugidan ket daytoy, mi, kami, dayta, yu, dakayu, dita, dakami, siak, jay, sika. Ket dagitoy nga sarita ket maawag a panghalip. Ket dayta ti adalen tayo itatta nga aldaw. Ti adalen tayo ket Module 1. Panagsurat ti talata nga iti mausar ket panghalip panao ken panghalip pamatlig. Ammoyo ubing, maawatan ken masurutan iti panagsurat iti talata babaen iti panangusar kadagiti panghalip. Adda ti tallo a klase ti panghalip. Ti umuna ket panghalip panao. Iti panghalip panao ket dagiti sarita nga ar-aramaten tayo a pangsukat kadagiti nagan iti tao. Kas pangarigan, siak. Siak ti usaren, no ti ibagbagam, ket ti bagim. Sika. Sika ti usaren, no ti ibagbagam, ket ti katungtong mo. Dakami. Dakami ti usaren, no ti ibagbagam, ket ti bagim ken kakaduam. Dakayo. Dakayo ti usarem, no ti ibagbagam, ket ti adu a katungtong mo. Isuna. Isuna ti usarem, no maysa ti pagtutungtungan. Isuda. Isuda ti usarem, no adu ti pagtutungtungan. Daytoy met ti may kadua, panghalip pamatlig. Iti panghalip pamatlig ket ar-aramaten a panangisuro iti pakakitaan kadagiti nagnagan wenno panghalip. Daytoy ket aramaten a pangitudo ti ayan ti tao dingwen gameng lugar ken pasamak. Kas pangarigan, datoy wenno
daytoy. Dita wenno dayta. Dagitoy, dagita, dayjay, dagijay. May katlo a klase ti panghalip ket ti panghalip paari. Iti panghalip paari ket dagiti panghalip nga aramaten a pangsukat kadagiti nagnagan a mangipaspasimmudaag kadagiti sanikwa. Kas pangarigan, kanyak, kanyam, kanyana, kanyami, kanyayo, kanyada. Ammuyo ubing iti panagsurat ti talata at dadagiti paganurutan a masapul nga aramiden kasla kadagiti sumaganad. Umiso a panagsurat, panagaramat kadagiti umiso a bantas, ken umiso a panagaabay wenno kaadayo dagiti letra. Itatta, padasim man ngarud a sungbatan daytoy, pilien ti umiso a panghalip tapnon maawatan iti kayat a sawen dagiti patang. Timbukelan dagiti umiso a sungbat. Umuna, nimila ket agtungpal a dagos no ibaon ni tatang na. Isuna, wenno isuda ket nagagat nga ubing. Husto, isuna. Isuna ket nagaget nga ubing. Tanimila ket maymaysa laeng. May kadwa, datayo wenno daytoy amin ket mabalin ang makasursuro kadagiti naglabasan na iti biag. Husto ti sungbat ket datayo. Datayo amin ket mabalin ang makasursuro kadagiti naglabasan na iti biag. May katlo, agtugawak laingen dita wenno ditoy abay mo tatang. Okay, ti sungbat ket dita. Agtugawak laingen dita abay mo tatang. May kapat, jay arubayan a nagpurusan ni Linda iti sabong ket kanyami wenno isuda. Husto, kanyami. Jay arubayan a nagpurusan ni Linda iti sabong ket kanyami. May kalima, napintas kadi iti kawes ko daytoy wenno dayjay ket inted ni inang ko a baket. Ti sungbat ket daytoy. Napintas kadi ti kawes ko daytoy ket inted ni inang ko a baket. Adu kadi husto a sungbat mo? Good job! Mabalin mon a sungbatan dagiti dumapay nga aramiden ti module mo. No nagustuhan daytoy a video lesson, i-click ti like. No saan ka pa'y nakasubscribe, i-click ti subscribe tapno update ka kadagiti video lessons ko. Agiamanak.